Ngasi aina pajagadoribasina class 5 ki taruk suba latam thabaki mamal khangba hairiba para aduni yam puna mijeng taminarasi angang sang larik phakto thabaki mamal khangba mani khunggang dalaiba laumi amani suba nomba yamna kalli machanupa ahum lei ahalgi maming Gopal yaimagina kulla aduga aton bagina tomba kaui machanapa ahaldi nupi thire social welfare loisangda thabak tauri loisangi thabaktagi mai lekthokpa sangdaba haibaduni machanapa yaimadi mana ninglakpada tauba migi thabakta kaya singthanadaba mini tombadi mapagi mateng yamna pangi lau singu bagi yamna chinba matamni magi macha atombaga nupi thambalgadi mamagi mateng kanna pangli macha yai madu atai mak amdrabasu awang khundonda ongkibi mandegi da chatlaga hayeng lau soidana linglani lau lingbagi hainakhiba mi singdu nganda lakhanbiro haibasidang hairuso haina sinabani adubu mana khumdorpa pakhumduna onthokna nungai hankhidre mana hairaki lau lingbabu thabak oina tharaduna adugi dabak aduk lana chatlaga hairuba ngamoi asumna hairaki manidu pakha taba tanbadagi khumludre sarok labadina mana ningbaduda chumi haibasida khaduna leikrabani nungaita na mamai lei thorakpada thongal lomdagi changlakhiba macha ahal Gopal ga ongnare Gopal su loisangi thoram pareng ama khara lapa khul amada hangjitagi chatlani haiduna thabak kanna chilli aduga mapagi thabakta ngaihakta phawba mai asinba ngamde lairak manung changsillaga leiba maga saminagadaba mamanaba amagisu pugadaba pochai punamak makhogi yumda punsinduna thami mapana wakhal nungaitana leirambadu ubada Gopalna maram hangbada manaw nupana thawoidabadagini haibadu khangle awang khungdon chakadaba magi thabak sun lei aduna mapana sinaribadu ma hairam lage haibadagi mani to harauzare mama mapa oibasingidi phana sauningba leirabasu machana amutang harau tawbige haibadu haukhiba nungaitaba punamak adum kawkhrabani mapagidi Gopalna paudu soidana haibirani adubu Gopal masagi thabak amadi chatli mana hangchit chatkadoribasi mafamsidagi pochai mayam ama puraga imphanda hana yauraga mayam pungadoribani gari achoba amana khunduda poching adu pugadoribani hadaksi sarakana gari baragi chang lekhibaduda lupka yanadabadagi I pausu leibani isoi hek soidanaba manaw nupa kullaga tinaba herojitu magi oktorikshodo hainaduna thamhobana hai khanaduna hongdoklui kulla nangina manaba herojito hangchit ayuk ngata aikhoibu imphal thindanaba ngana hoko mayamage wadu taraga iyang hek yangna sat khumdore I oktorikshogi bu wa oine hek tawrodana herojiki du natrabasu yamna leise magi tayang ba pakhumduda pemphatraba mayambana hai migi mathau haiba ama leibani gari gi engine yaraktraga doctor na sengba semba ngamba ponate amabu oiro nangna soidanaba tawkhroko kullana hoi haiduna khumlakpadagi makha amuk tarudare matamna kanabu sungai bide nongan baga mapagi lau lingbagi thabaktu ngamnanaba loisinkhre lauring bi khulang yaubi singna thawai yaubi badagi matam chana loiba ngamhore
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯥꯈꯤꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯇꯣ ꯔꯤꯛꯁꯣꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯨꯜꯂꯕꯨ ꯍꯦꯔꯣꯖꯤꯠꯀꯤꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯐꯤꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦꯔꯣꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ BP ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯔꯤꯛꯁꯣꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ 마수 오토 아떼 에테이 신나는 파우 낭랍드라마레 अदु नंग गाड़ी अमा फंगदनबा कोची थिरगा पुरपा याद्रो आइसु कदाई कोइचा चतुना थिबा याबा थिरुरबनी अदु नसीदी मखोइगी गाड़ी की थबक लेपगी खोंजंग संचनबा हौरे हाय अदुगिनी मपाना मनाव अतोनबगा लोइनना लबुक्तगी कारक्तुना सुमांग यौरपगा कुल्लगा मयाबगदा पाखुम पाउदमलबदा अदुदगी लेथोरपदा मपा सब चादे मपागा मिकुप अमा निदंग मिचादे हौजिकता कुल्लदु मसा मथंता पाखन तारकलबगु ममाई हाइगलक्तदि असुना वारी असि सुमना फुंदे वारी असिना करी हाइदिंगलिबा हाइबदु मयाम अमतंग हाइजगे हाइदि थबक की ममल खंबा हाइबा वारी असिना तारिबसि मी खुदिंगमक मसा मसागी थबक लैनै अदुना ahal laman jingna haibada akoina kedonuda yadaba tawroidabani ahal laman haibasi akoidagi halliba mi ngakani aduna makoina hana thengnaраklaba ngakani adu makoina haibasi tabigadabani aduna karigumba akoina ahal laman na hairapa wafamda akoina karigumba amatang mating pangba ngamada ima ipa oiriba makoina akoina soikiba mamanda tanki-basing adu akoina tawge मधु मा आई मते पांजगे आई ngамni हाइबा मतदा अखोइन पुनमक असि काउथोक्तुना अखोइबु नुसिरिबनि हाइबा वाफम असि पारी असिदा फोंटोली अदुगा मखा ताबा क्वेश्चन आंसर दु मतंगे एपिसोड अमु हापसरागे नसिगि मतंग साइ सदा एसेंजरी थैंक यू